pacang pancorane bos-bos iki. Kini paunukan ayune ayu tanpur sidun harga semitramana apa mahawinan dewek ajine memelan pejalan ayune lamunan jane ada dane syarat buin lakar takonin aja marep kapining dewek ayune rasu mogogeswan pejalan ayune ayu anak lakar kijene yuk kadi atuh titiang sane wae. Titiang pacang pancorane iki. Iki akeh ngangge titiang sane dadi jantor jebos mantan. Nih. Api niki. Aji nombang sing dewek ayune. Lakarmu bersih-bersih kamu kedukane. Nang melangi ngakeni. Kadi rasa konen nagi desang yang paskar di pati. Di subane galang tanah. Aji nomang sing ayu lakar temu kedukane. Ci, yen ing malih bos sampun tengah nyalit mana titiang jantan akeh nari goreng pancorane iki. Pamit nang antos malu we. Begini lah. Ada dane syarat lakar takunin aji buin marep kabeh ning dewek ayune. Ne unuk pasang ayune yu. Yen kena hang aji, meh mekir lekat bi anak ayune. Ayu sedateng ngempet tanpa residon nuturang paunukan ayu marap kape dengan tegak aja nih. Nyin sujatene aja ayu ngardi, aja ayu ngawi, rare ya to manik danik adon ayu. Nyin aja ayu ngai belengan ayu nih nyin. Mana titiang napi sane tak kenal aja. Boya sampun mewanti-wanti titiang maksud. Sampun aja nak enek pasan titiang niki ke baji. Ci, kene siosan tak kenal. Yuk. Apa mahawe dan aji cucut nakunin paunukan pasang ayune. Yen please lantas lekat pianak ayune. Nyen kesungguhan ngepinak ke guru rupakan ya nih. Dan yang ngerupi ke rare ya temanik dan kadut ayu. Nih dan ajarin aja. Pangsing pianak ayune. Kesungguhan ngepianak bebinyapnya nih. Aji liu sing lakar ngeraos marap kapin ngayu. Bena cepuk tuh aja mah pengidian marap kapin ngayu. Si nyanang ayu kebangan marap kapin dewek aji nih. Nyen sudah jen aja ayu ngai bilang ayu nih nyen. Nyen. Yuk dene sapun iki. Napi mahawenan titiang tempat goreng angat aja. Doneng di pradene titiang uningang pejantan. Jagat aji pacang urut kiri-kiri. Jagat sane tohang titiang ji. Panya-panya aji sanetan pedoso. Pejantan itu pacang ngepasin padang. Doneng kadi punika. Ampun aji. Jadi yuk. Yen ayu lakar nuturang paunukan pasang ayu nih. Ipetak janu lakar ngemasin. Bumi ini dini diwili cido lakar ngemasin. Yuk. Wah. Yen kini mirip yang san keririan jelmo dan ajak ayu ngai belengan ayu. Mungkin keririan ini nyucuk langit keririan ini. Haji pinaka guru rupakan ayu. Mulu aja kamu perang belung marap kapin pianak. Jelek aja ulian pianak. Meluap masih aja ulian pianak. Nyen dan ajri ayu. Nyen dan jejak ayu. Tolong marap kapin dekat aja nih. Janji. Ya diaskan sapun api jantung. Tak titiang tanpa jagundengan. Yang tempat yen kene atur ayu ne marek kapin aja. Keresepan aja nih. Ne mulo ayu ngalih jalaran. Dot memegat peramu ngajak dewek aja nih ketunya oh ya wenten kadi puning. Yen sing ketemu diangi peserta ngempet tanpa presiden turang kaundukan nih bener. Ningen aku titiang sane wawu disampok aja udah. Sure hayu duan pianak aja nih sinunggil. Ijo menjang aja kapit tersengan aja sama pianak marek kapin ayu. Uli cerik aja, meding dewek ayu nih. Sakawalo tekanan gitu, dong kini mual sih. Iya. Cicak. Hei, anak liak
namun tu medasar wakil tuang raus ngasap wakil muputu marap kabin ibu tan presiden nampir raus anak tua jadi kena latar yang bisa nanti nyakit yang aji tentang ngaku dan nanti yang kadipun ini kan wakil tanangan orang ibu tanangan marap kabin cegak wakil ini pinaku mahu patah agung dini dijangka kulicin jadi gini langsing sangkan yang dewek yang ngabur tak ku mendini mau kuat ibu ciceng Joning sampun pemutus kayu naji kadipun ibu kau jadi yang bikin naji yang pada mau panggil kita langsing sangkan yang dewek ini ngabul ledak surit pertemuan ibu ini pertemuan tan sinang askara junta ke ledak wani buku ini dulu gitu langsing sangkan yang nyai ngabul bukuan ledangan ini pajang nasib ya tenangnya di yang bakal dua-duaan pengangonnya lakar ideh nyai lakar bekalang nyai mau kejang cemak pengangon ibu ini nekatnya kena lakar sampah penuh kulit karang sikut mukuan kemudian ya kene lacur dewek dari manusia uli lawas wakil ngardi dan madan melah ngentasang dari madan subuh karmu di kumine konden keruan melah tepuk ke dewek dari manusia pianak dewek tepukin ke diahparan buka jani rasa ngangah ulu nangan wakilnya yuk majalahnya na yuk pelan-pelan presidennya naji lakar ngwalasan sakit aja nayune ngwalasan sakit aja naji ini mawet jadi aji mesemayu ngajak dewek ayu nih ingin jadu jelemu bani barep kapin tegak aja nih berita kalau itu aja lakar ngelarang dari madan dharma weji dharma ning pengliakan pendistanan lo kenajang antos nih presidennya naji lakar ngwalasan sakit aja naji
Budi rago melalui ngajak timpal-timpal kadene rago kengken ken kuranane Budi sing melalui kecewa kena cuma nah biar ketu aja anggap kan ibu bajang sagat yang kemarga kadene rago bajang bakal maan belantas amplung-amplung di jalan anak cara jani biar tua asal gaya angkal benak orang don suno, don nes, don kacang, don kuku tuh artinya tuh ne tua laes, ne bajang sing kelaku kita bisa apa dana membawa diri ya beniraga bisa menyerpes diri yang penting servis memuaskan artinya nyak benak runoi ragang lemasen dong yang melajahin anu iya di kengkena po ugas ne ado benak runo melalui mulai kebenangnya raga kelerainan kelurin gos lo nang gos nang udiang mai melalui iseng kete melalui iseng itu sedang luangnya masih lan tiang sengalah busong menek lan kakek tua maka tuh aduh tiang bisa sing menek mok gitu ya naik orene ya carane menek kakek tua bolantas gitu iyan menek apa moren mok menek punya nyuh kakek tua aduh yang menek punya nyuh gede-gede bisa sing tiang gitu ya man menek apa bisa menek tubuh gitu aduh iraga anu bejelek bebayu mana menek tubuh itu tubuh apa yo sih itu kena maka itu anu nak nyomo nak tegak-tegak kakek tua masih sing menek tubuh tiang bisa gitu menek punya nyonya tegak-tegak sing bisa gitu menek tubuh itu tubuh apa kakek tua tubuh mo aduh iraga kengken mendek bayu yo Budi sing bang jelek asan Budi bang nyanan iyo bang iyo sedang menek ayo iyo teko somah aduh kengkenan deh Budi sing bang bekadong iyo tidur coba tak terpaksa bo anu nak keteko nak ketuara sing jajak bang bodohnya halo coba tak kewah asane kena ngerasang subuh lantas gitu nese nak angon kegonyakan ingat bertugasnya bajang truna ngajak somah yen pidanang ke raga metunangan kadirasa noleh sing juari yen jani len bajang truna tu patuh yen neloh makita ngangore nemuani neloh melalui sit nemuani yen nemuani makita kan neloh nemuani melalui sit nalo angkal buat laki perempuan sama hak neloh pangkain didorong nemuani pangkain betean nang gitu ada kewah mengenal belantas gitu ingat bo ugas somah lah melalui ke jumah raga gitu nak sing jumah sih yang melalui yo ke pancor-pancoran nih yo ambil nggak soling iraga bo manyus lantas ditukar ugas manyus itu melalung yo sedang melalung yening maclempong bo ketukar marah toleh kambang bo kembang rampe Balantas keto sedang asih apa rago anak kengken aku teng apen kambang ape kengken masih sing ada nak ngintip sing itu kono sedang asih apa mau kebang kene di ngoh bemunyen soling dor pancorane na la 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 keto bemunyen soling baka to la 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 maka to tinggal pemunyan soling kete raga bacat sepan bano awak melalung di tukade Budi jemak kamen jo jemak celana jo kengken pun apa teh ben ancetang ben kenapong ben ancetang ben kenapong kengken pun carane itu ajak lantas belab-belabang ibu pura-pura biraga sing nawang ya ada di itu sana. Ada raga ceng bang kening jenas nih. Ambil yang bang kebakan, ya kaden
iraga tanah sing ada ya ditu pemuputnya kenapa ditu se iya mata cuma geneng iraga yang makeneng bangsing ya kena ya bang kena nasnya bulan naten se gitu ya kok kenyang bo beli bagus dong pirangan beli bagus dong pirangan Petrus nanti tiang reng beli ya sot mageneng itu meme pungkat bepanak nadur pancuran meme dewa ratu dong bau lian gendeng irago ya pinsan kengken kone carane mumpung ya pinsan irago yang ngaleng nyemak kaman nyemak celano nyangan ke nyemak pakaiane lo kan boyo sing boy ingat kan ibu budi jemak lekati budi sing jemak ulian irago anak mati terpaksa boy jemak ting-tingang sing pelot ban pakato pae dabo ke jalan asake kengken cermai cicing oros boyo oros abo kasa beli ingat nang rago kok tuang ingat boyo hijab slep tawang ai rago ngulongen pakato jak sahaso yang kengken juo tawa ai rago meme ai rago tau bajak sing sap pada riwayat itu kewalo mirip ruo binedone sing nadi palasang pidan ni raga liang jani nelahang sepot le dong dewa ratu tiba nang kudang tiban masomak ayang jani sing masuang cek apa yang ngeranang kok kene toreng lantas yen sae hang bobo jani iraga nu alap jenang yen kemargo adena sing iraga tuwa ne bosoma kengken cari peka yen kemargo iraga kadena sing somah ndok kadena ngajak papo to kali jani to bangun ya tawang ya masan rerainan iraga ngeteng sap pemakae bo lemah petang nyemakae ya jak memelut gaen bilang semangan dulun nen beli bangun beli ya deston beli sing lakiana beli tiang sing lapasang kelisien ning kok ketuang kude lang kangin ang makipa ang kau kude lang kau makipa ang kangin lemah yung rai ban itu yang kene-kene kuno jak kalaliang serok nasni kudiang to kecangat ang ngerambang barang bangko begitu dini ada ya dia center nak nyerok jenong coba tuh bingung kenang langsung masuk kene saya salah tampi basang nih len ya dua len ya kiong kemudian ngubah jelas mau makere bangko begitu jangan coba tanam nasi hidup maklum hah sing kenapa mau ingat yang munyin tiang mumpung somak lebih kan molas lemang duasone anti-antiang bangko kade nintip tawang mau aduh kengken nang itu kurangan mau enak luas aku ketekali takonen ben mau kemudian das lemah he mengerandutan nikul tamah nyelet arit ngapok keranjang ayang liun ke gahe di tegoli ketabane man kali apa ane kan mulik sabja sawiyo maro melipat ang mulih kita ya dadene gus nak undiang main nih memisi mau tanero daden uling tuni ngati-hati serep ubet teko undiang ngati ben misi kita jagaras pangsing ngalang mulih ngomong maksud lo kada di barang serep nih ubung hati-hati kita mapi-mapi gen kengken deh ini bang doy ngalang teko kurang nih sama sing cuma oh to pedang luwong budi singnya tekan ya kena lo iya tuh monas lemengan tiang luasone jak tekan kena gosken iya tuh tekan sana oh layan paketulan
nyusul enyok perjalanan apa batis sing ngenjak duwi. Hah? Si nyaru tadi nak len bro. Layak kan basahnya. Barang dipisago ilit-ilit hati-hati not iboli cuma. Ingat-ingat ang kulo awan dan pekat masomah ken kai bidan ken unduh kelane. Aduh, kengkenannya tuh nah. Keliang Banjar. Huh? Keliang dusun perbekal memenan angin atau angin mulai kudu macang. Pangjuang ugi duganen tuh ingat. Ingat. Aku beling jelok kotokan ibolan. Ingat ang ibo. Benar. Maro pengantinan ajakin mandus barang kepancorane didong mau beli malu kengkene yo lihat lang maluan ajak ketukade masih boyo dahyan ibo corah konden bulan ketaro celokotan buat tekan kengken sing gede enang beling ane tata tutup we kan kadut ibo sayang jani pelokotokan ibo sendiri lah panak tawang ibo widi bakat ulu tuh yang ranang yang tenya yang lah panak oh yo kadang-kadang nonton kena asam pengengalang juang beli tuh nak ujang tuh men sama payas gini dading sap tumpok jani tumpok ada gini yen magaharapan ketegali tidong pernah salah ken biji besmumu jenunat merte ibi mesepan-sepan yang alang sani kalau bumi tebian tegal nih kaje kau roli mangling sok yen apung lumbeh ke selo terduduk mumpung semengan nyanan tengayan deh so demene metanding Banten maro maturan ke Tegal. Oh, nana yang begitu lautang yang ngalengal berjalan. Yang jelas akan rakatang Banten nah. Banyak pengseredan di ragama Banten. Delo kina beliin gaya petik jemah jadwa nyanan di pawon kadau. Oke tuh. Oh, kene walau lamat di teko banyak yang jeung abang kopi nah. Saya panang rodok yang ada beli patang ke Ponorogo ngang ibo. Oke tuh. Oh, nah yang ngalang sing maluan ayung darah. Ngalengan nah. Ingat ang dosen lo ina beli sekali nah. Selamat jalan kan benar. Nami si kitau. Anu mik kapuah kan nah. Mik. Dong tuh. Jalan kan. Nana yang ngeling deh. Kirin gumi apa ya? Mirip biduro desa. Gua gumi anak idedane pada rarut ngangin kau. Omone jo halah serasa bibuane. Kan tua lebih selain tiba ni dewek memonok jak dado jak somah. Biasanya juru boros ngalih beburon ke tengah halah sih. Sing ten adong liwat. Mikirin bumi apa sekan uli Tegal pegelaan tekan yen kudu apa senggalo nak ini di kengkene bisa mati di dewek sing tau ken nunduk benekar barang ke taman laro isang delo ken nyen dia jatin ini dan titih narang sakit malah pada kuning. Doneng bas agong yung kipayon desa na ni Belen. Ampura yang dia. Sida
dan titiang satu sama orang. Toning betagong yung dibayar desa ni Benet titiang. Adi, ampura yang titiang. Biar titiang. Ini sekan tekanmu nyiling dunia. Lubaknya kita prano jadi ngewing-ngewing. Jo ya laku. Apa subuh mati panak najat ini. Ingat iketang ragu bangun jero we. Ini dajanan laku mendut kan ini. Long Subarago ingat long. Tepukin ragot ya, anak tepuk. Ikat pengkennya dia ya goyong, jelek ayu jelek. Wi nang benah hang tak tegang rago bennya nabut yang tua kene perut sing pendiang bangun rago. Wi. Tak perang di siang jare kau memang dia. Kena ban raga ngingetin angin kau kena. Do kau kadano nirmalu, nepuri, angin, kebot kelot, kenawane kajo. Oh, adik-adik kita lihat rago. Wih, ulung di siang-siang, tekakang tiang ge belangi ratu pedalam tiang rago. Ingat rago jeru, bikin kemudian. Melang gisit tekak ange. Payu ngapa kopi? Payu teng panas teng tayon ni bos. Wih, panas kengken. Kene tingkah, yang benar. Iya ratu salah tapi. Nyaru. Ketegale akan mempayat kerennya. Ngelah barang baru. Barang baru apa kepetan? Aduh memang sengkalau. Sengkalau kengken. Wih ratu kau kira? Nah, cang bokang, nok. Iya ratu. Nak kengkennya kalau kamu munyi Yen cang ati senyak beleng pan beli. Nya nawang den ayo. Nya nawang kengken. Ibu ngelantang ang bun satu kan. Kayu metakon kene bona. Metakon kengken. Saja nih dodane menungso japane bisa ngai panak ngai opo saja. Mayan cang beli bisa ngai panak, to bisa to beli ngai beleng kan. Nya ngai. Beli Kira tuh celangan bungut bukan matan begem nah ya. Adeng malu metakon weh. Mupirian bensing dadi beling yo dadi. Yen dadi gawe panah me adonang lau ko cungih kita merlekat meremas kerpudiang. Adonang lah panak lau ko nang kutus muani makajang munat nilu lekat ben ukut ben ngecocong. Dadi gawe ne kita caru nadi. Yen to lipat pasomaken cang. Kemudian Uliang cang. Kira tuh. Tadi rasa bangke yen cang nak terima kederapan cang. Dal cang kenyataan nemu hidup-hidup. Adeng. Meme jeget, coba beli. Jangan aja kan? Ada ngaku. Yang banyak saja jangan liang beli. Weh, ini angkot notot bungut boh. Tinggal malu munyen sama di dia neng repeng. Ada kenal. Weh.